Новы камбікорм прызначаны для маладняку буйной рагатай жывёлы, старцерны на мове спецыялістаў, з сучаснымі дабаўкамі, якімі карыстаюцца сусветна вядомыя вытворцы камбікармоў. Чтобы получить хороший комбикорм, качественный комбикорм, мы должны на сегодняшний день применять добавки, компоненты комбикорма, которые бы улучшали его усвояемость и, следовательно, получать наивысшие привесы, наибольшую продукцию, которая бы удовлетворяла потребностям наших сельхозпредприятий. Следовательно, на сегодняшний день мы изучаем рынок добавок, компонентов новых кормовых, которые мы можем вводить в наши комбикорма и улучшать качество наших комбикормов. На сегодняшний день одно из направлений – это стартерные комбикорма для телят, так называемый КР-1, которые мы активно внедряем сегодня. Адной з выпрабавальных пляцовак інавацыйнага камбікорму стаў сельскагаспадарчы ўчастак аграгарадок Азяты Брэсцкага мясакамбіната. Камбікорм цялятам ідзе на выдатна, паведамілі нам. З ахвотай яго ядуць і добра набіраюць штосуткі вагу. Ну, на сегодняшний день, да, 730 грамм у нас есть на этих телятках до 2 месяцев. Там, которые уже старше, там двойку-тройку берем, там уже у нас и 900, и кило даже 100 есть. Во-первых, и по качеству видно, он очень меленький, и запах у него такой, что телятки с удовольствием едят. Значительно уменьшились расстройства пищеварения. Новая распрацоўка дастойна папоўніла асартымент камбікормавай прадукцыі. Дарэчы, на сённяшні дзень на жабінкаўскім камбікормавым заводзе ён без малога 90 найменняў. Прадукцыя прапануецца для жывёлагадоўлі, птушкагадоўлі, а таксама для рыбаводства і дамашніх питомцаў. Новая распрацоўка яшчэ раз пацвердзіла высокую якасць камбікармоў вядомага прадпрыемства, яго канкурэнтаздольнасць і патэнцыял. Как говорят, в качестве наша сила. Поэтому у всех на слуху наш комбикорм славится и на территории нашей республики, и за нашими пределами. Он действительно качественный. Потому что у нас происходит тройной контроль качества нашего комбикорма. Входной контроль сырья, на стадии производства и на выходе готовой продукции. Мы заинтересованы, чтобы наш комбикорм был качественным, реализовался, и мы получали доход, а тому, кому нужно, получали прирост. Привесы мы получили до килограмма на маленьких телятах, то есть значимый эффект мы получаем от этих вещей. Хозяйство Жабинковского района предоставили нам возможность провести производственный эксперимент. Он нас вполне удовлетворил. Это было не выборочно, это было несколько сельхозпредприятий. Поэтому и при поддержке Жабинковского райисполкома, безусловно, мы сейчас с уверенностью говорим о том, что наши комбикорма, и в том числе наша единичка, именно комбикорма Жабинковского комбикормового завода, достойны занимать свое место на рынке стартерных комбикормов для телят. Прасковья Якименко, Василь Палаховскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».